khainai. Ma khainai, ma khainai. O elaka o teibo develop khainani bagwi chwng joyjukto ma khainai. Ma khainai, ma khainai. BPL card manani bagwi joyjukto ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Chwng mairung magana chanani bagwi joyjukto ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bolo bolo Bharat Mata ki. Jai. Bolo bolo Bharat Mata ki. Jai. Borok mwnang, salbwswk romwi shooting khlai tong. Tin bai khe 5 days, 5 days ni tokha shooting khaimani. Borok borok khlai kha nang. Tini khe chwng oro Uttor Gokul Nogoro Baba Goria Shakti Kendroni netritwe bai chwng tini oro Twimodhu Bazar o chwng shooting khlai kha. Bobo hai response tabuk le lukurok nang bai? Bobo hai logi o tong? Si lukurok to jotono naio, jotono peaceful naio. Chwng jemon chwng naima kahai. Chwng to jotono peaceful naio. Chwng tini kwbangma jaga o thanglaikha. Okra chakra kok salaikha, okra chakra satani bo. Norok tini kaisa ang nana bai kwrwngkha, kaisa para o. Bo kabui kabui sajajao ano. Jesa phano khaibai thu, ta bulaijadi, ta tolaijadi. Bo nukha phu, o video rok chwng attack khaijak mano nugwi nai bo ano sajokha. Hwnkhe borok jotono lukurok bo peaceful naio, violence free no naio. Ang bai borok belai belai kheno hamari rwi tongo. Ani kothoma no borok kwrwngwi borokni khao nai tongo borok bo. Je ang to every time appeal khaio, peaceful tei violence free tei free and fair election ni bagwi. Borom gwnang, kaisa swngmung tongo. Nini khuktwi Tipra Mothani candidate jekhe prathino hamya sajakmung kaisabo kebengwi o word rok chwng nukya manya. Bini khuktwi bo manya. Kwcharo sabo norokno sorojontro thepana bagwi obo hai sal brumno tungphlanani sai tolai tong. Naidi, ang kaisa kainwi o koktwma ang sana phuru bo kaisa line tongo, je dopha hinwi sanai rok, dopha phalnai rok, bubagrani mungwi luti chanai rok tongo, kubui kubui tongo atwi, je bubagrano bwskango tonwi nai luti chanai rok tongo, amo rok se themrang, borokni bisingo bo tongnai, je miliya, je borok mote wngya, hinkhe borok sob somoi no brain no buino alada bujogo, bujogwi nai borok brain wash khainai, cherai cherai mangse nugo, a cherai cherai rokno omo khaimani bagwi maybe borok misleading khlaio abono, borok public no mislead khlaio, a mislead khaimani chaya, jeta kubui, jeta kwthar abono se jotono jan jan khaithu, jotono jan jani constitutional right khaithu, any political party khaithu, sudu kok wngkha khai, let it be fair and just, let the public decide whom to vote, let the public decide who's going to win. Amono public thani yakarwi ma ang. Bolo, bolo.